Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Justin at taga Bulacan. Ngam iti agdama ket adda ijay Singapore. Ngam sakbay na, intay man paibasa dagitoy a kablaaw. Shout out kadagiti amin at taga University of Cordilleras from Marbagasol, Bagasol. Advance happy birthday Justin Rivera from Mama Jasmine Rivera, ti Qatar. Makablaawan ti Rivera Adarna kan Gutierrez family ti Umingan, Pangasinan from Mariel Gutierrez. Asawak ani Ray Jose nga agwo-work ija Ocean Park kastamat ti Dulay kan Kanta family ti Subol, Asingan, Pangasinan from Josephine Jose. Alejo kan Rapacon family ti Sitio Punta, Kabit-Taogan, Santa Catalina, Ilocos Sur from user MV1. Ading ko ani Conchita Andrion kan happy birthday kan ni Joey Andrion iti Barcelona, Spain from Leonora Bautista. Ninang Natividad Lasquero, Ate Judith kan Mamang Gina Doca from Germelin, Gayon. Concepcion kan Asitura family ti Dagupan City, Pangasinan. Bakit ko anilin, anak ko ada Macleo kan Marcen. Nanay Sozima, kakabsat ko ada Mary Rose Ann de Los Santos from user MI6. Concha family di Takawayan, Isabela. Arcega family da Eva Canoli Arcega kan amin ngagtrabaho dita M. Arcon Stainless and Iron Works nga iman manihar ni Tatay Mario Concha from Rosel Arcega.
Uncle Ruben Rivera iti Norway, anak ko ada Rialin, Renz kan lakay ko ani Rick Rivera, parents ko ada Ago kan Ofelia Vergaño from Magdalene Rivera. Kakabsat ko ada Wilma Joy, Larry ti Ireland, Ruben, Marites kan Margie Cacho ti Spain, Nanay Priscilla ti California, USA, from Erwin Cacho ti Ordaneta City, Pangasinan. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Justin. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas na. Ilingad naklangan itinagan a Justin, laon yon ti puon mi, ngam nagnaed kami iji Bulacan, idi nagtrabaho ijay ti amak, ngam awanan itaabiyag. Ninanang kulaangan ti kadkadwak manipod pimusay day di tatang. Manipod na sarakan mi ti YouTube channel yo, kanayon kami nga agdengag iti drama, nang runa ni Nanang, tadaytoy ti may sa aliwliwana no kasjay nga agmay sa iti balay mi. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay manang, taam mo ka makaibati dayto iti adal, kat sapay ko ma tamapilimat ama idrama. Rugyak man nga ti agsalaysay, idadaak paylaang dito'y Pilipinas, Manang Emmy. Ni Motela ti umawawag. Hello, Ella? Hello, Justin. Itaman pa nga mawag ka. Siguro, saan ka busy iti trabaho man niya? Busy lang ta ngam ada kayat ko nga ibagakan ka. Oh, anya day ta? Ada opening dito kumpanya pagpapayak. Amangan ko nak no interesado ka. Amok mat nagsapsapol ka iti trabahom ita. Wan nga rod. Nag-resign na kami iti sigod at trabaho. Amamot day ta. Isungarod nga inawagan ka. Ado ti posisyon na bakante ita. Iso nga umay kaagpasyar, tapno makitam noon niya posisyon ti kayat mo applyan. Agyaman nakta na panunot na kawagan, Ella. Anya ka da posisyon ti bakante dita kompanyayo. Kinunakmatan, ado a posisyon ti bakante ita. Iso ano say-saya at no umay kalaangan ditoy, tapno makitam noon niya ti kayat mo applyan. Amo ka qualified ka amin kada gito'y abakante. Iso asikante ang decide noon niya ti applyam. Amok mo't analaing ka. Iso nga awan nga ron ti problema, anyaman ti applyam. Amok nga agbalin ka mo't nga aset ti kumpanya, akas kanya, syempre. Wan mat ha? Si Kapay, naglaing kan samat. Ella, agyaman nakmanan iti dayto yung oportunidad ha? Sige, orayan ka nga ron dito opisina yung bigat. Iyam amukan to laangan ka ni boss, kat makaamukan no anya ti applyam. Okay, agyaman nakmanan, Ella. See you. Nanang, aday padamag ko kada kayo. Anya day ta, Justin. Malagip yung ka din ni Ella. Diyan ngay gayim ko manipod nagkoleyo ak. Ada ka no dagiti posisyon na bakante ito opisina da. Ket no kayat ko kano, agaplaya iti kompanyada. Nagsaya atan, tanalagip na kapaiday di agayem mo. Apag husto nga rod tamadama kang agsapsapol iti panggadam. Wan nga rod, Nanang. Naimbaglaangan tanalagip nak ni Ella. Nabayag mo ni Ella iti dadya kumpanya, Nanang. Kaya't masigurado ka na sa ati panang matunday jay. Ta agbayag amin ni empleyado da. Ay sigurado day ta anak ko. Ta saan ko maan nagbayag ijay ni Ella no saan napintas ti kumpanyada. Sigurado ang nasaya at to ti panagkadwayo no maala ka iti opisina da. Sapay la ko mga rod, Nanang. Mapana kita yan ti opisina da inton bigat. Anak ko. Di mo sayangan dagiti kakasta nga oportunidad.
Nang runa kat adadag iti tattao a natalek unay iti kabailam. Good morning, sir. Good morning. Si ni Justin? Yes, sir. Si kagayam di bagbaga ni Ella. Have a seat. Thank you, sir. Now, tell me something about yourself. Graduate ako iti Human Resource Management, sir. Adamo ten experience ko. Ta nagbalinak a member iti recruitment team, ken agasikaso iti employee relations. Mayat da ita background mo. May papan iti ap-applyam a posisyon. Sa bagay, adong tinaibaga kanyak ni Ella, may papankan ka. Highly recommended na ka ni Ella, Justin. Kan nabasak mo tanitay, tin-submit mo a resume. Sakbaya pinayaban ka diti opisina. Sir? Very impressive, Justin. Talaga si Kansator Orion mi para iti inaplaya ma posisyon. Ada ka di kayat mo adamagan? Kayat ko maamuan. No, anya dagiti proyekto ti HR department ti kumpanya. Ken no, kasano makatulong ak, sir? Well, kaya't mi asumaya ti recruitment process para kadagiti empleyado. Kastamot din ti employee engagement. Kat parang kunak dakal ti may tulong ti experience mo kadagito'y a proyekto ti HR department. Sapay lang ko mga rod. Tamaawat ak iti kumpanyayo, sir. Magagaran ako nagtrabaho. Ken agbali na pasit da iti a proyekto. Orayom ti awag mikan ka, Justin. Nuwawanan ti damagam. I think we're done. Basta orayom ti awag mi, okay? Okay, sir. Thank you. Good luck, Justin. Kumusta nga iti ipapan mo iti opisina pag-apply am Justin? Nasayat nanang. Nasingpat ti Boss de Ella. Panagkunak agbalin anayas ti amin. No bilang makapagtrabaho aki jay. Apay, anyaya ti kunada anak ko. Oray ka no ti awag da nanang. Ay na, siguradon da ita anak ko. Di ka maawanan iti namnama. Basta agkarara ka iti Diyos. Agtalek ka iti kabailam. Wan nanang. Amo ka dinak baybayan ti Diyos. Ken amo ka dayto yung tinabayag nga inururay ko nga oportunidad nanang. Dito yung maipakat ko ti inadal ko. Ken dagiti experience ko iti naglabas sa trabaho. Mariknak adim tengen ti swertem anak ko. Amok amay sa kadagiti nga aldaw. At dantun awag daken ka. Sapay la ko ma, nanang. Adaw mauawag kanyak ng numero lang matagparparang. Sino nga tada ito eh? Hello? Hello, Justin. Remember me? Diyan ang interview kan kahit nag-apply. Ni, da kayo mo't gayam, sir. Naimbagngal daw yo. Anya ti may paiko kada kayo. Kaya't ko lang padamag kan ka. Asika tinapili mi para iti posisyon nga in-apply. Ha? Mabalin mo ti mangrugi intun Lunes.
Agpaiso, sir. Agyaman ako unay, sir. Nangato the expectations ko kan ka, Justin. Di ka agdanag, sir. Saan kayo amapaay? Okay. Ag-report ka nitong Lunes. Bye. Bye, sir. Oh, Nanang! Nanang! Apay ayang agpukpukaw ka, anak ko. Nanang, naawat akit inaplaya ka trabaho. Kauawag lang ti boss mi. Ha? Agpaiso? Ay na, maragsakan ak para kan ka, anak ko. Kunak tumot kan ka maala ka itiday di akumpanya. Jack ninam na mga awagan da kadagos, nanang. Isa masapul nga isagana konti amin anam na magkadokumento akit dawon da kanyak. Taimutag amin no sumurikak no Lunes. Kasta unay aragsak ko, idinaawat ak iti kumpanya nagaplayak manang Emmy. Jack ni namnama asyak ti mapili para iti posisyon nga inaplayak. Dakkel mo ti panagyaman ko iti gayam ko ani Ella. Tano saan agapukan kwa na, saan ako maanakastrek iti dayja at trabaho. Tikang ronaan napakaragsaka ken pagyamanak unay iti panakaawat ko iti trabaho manang, ket ti kinapudno a makasubada kon iti ado arigat ni nanang anang isakad iti panagadal ko. Naragsakan mo't unay ni Ella, ti gayem ko anang irekomenda kanyak iti kumpanya a pagpapaayan na. Congrats, Justin! Kunak tumot asikati na itani para iti dayta posisyon. Thank you, Ella. No saan nagapukan ka? Nalabit sana ka nakastrek iti dayta kumpanya. You deserve it, Justin. Amo ka nalaing ka. Kadakkel ti may tulong mo iti kumpanya tayo. Di kagdanag, Ella. Aramidak ta amin nakabailak. Saan kanto ang mabainan anang irekomenda kanyak? Amok dayta. Kat dayto iti tandaanam. Naawat ka saan aga putain rekomenda ka. No di kat gapuday ta iti nakita da kapasidad mo agtrabaho ditoy. Iraman mo pa iti experience mo. Dakkel a factor dayta. Isa na ala ka adagos. Thank you. At last, agkatrabaho tan. Katnam na mag nga adda ka kanayon ang nakasuporta kanyak, Ella, ha? Di ka ko mamaumuma. No worries, my friend. Kabailam dayta. Kumusta ngay mo ti umuna nga aldaw mo iti opisina yo, anak ko? Nasayat mo't nanang. Nasisingpat na giti katrabahuak. Nang runa ti boss mi. Anya ngay mo ti trinabahom. Iti yung munang aldaw ko. Naorientak ka dagiti agbalin na responsibilidad ko kas human resource assistant. Nakimiting akmat para kadagiti upcoming projects ti departamento mi. Ay, nagsayatan ngay anak ko. Sa apay kumata agtultuloy tinasaya at alinangan yung agkakaopisina. Sapay ko mananang. Amoyo, excited akon para kadagiti sumarsaranupay nga aldaw ti trabaho. Saan mo mat nga abuswan unay tabagim anak ko? Wen ka dinanang. Kaya't agyaman na kiti kanayon na panang palagip yu kanyak. Kaniti panang supsupor tayo kanyak. Ipampanakkel ka unay anak ko. Maragsaka na kiti makitkitak ita. Nga ininutan ang matuntunoy mo dagiti arapaap mo.
Saan ka nagkamali? Anong i-recommenda iti gayem mo, Ella? Katag iti umunang aldaw pa nagtrabaho na diti opisina. Nakita mi iti kinagagat kan dedikasyon na iti trabaho na. Maragsakan nga rod ta iso tinaawat, sir. Amok nga agbalin nga asset ni Justin iti kumpanya tayo. Pudnulaunay day tangay bagam, Ella. Mamati akan wadda dagiti empleyado akas kan ni Justin. Amo ka nasayat ti operasyon ti kumpanya. Talaga nga da potential ni Justin, sir. Iso nga idag kasapulan tayo iti empleyado, ni Justin adagos tinapanunot ko. Katagayaman nak, iti panang ipapaay mo kadagiti kakasta rekomendasyon. Makitkitak ti panagtalik mo kadagiti kakadwam. Kat dayta ti may sa nasayat akababalin, ti may sa a leader akas ken ka. Agyaman akmat iti panagtalak yu kanyak, sir. Katno dapay dagiti kaskan ni Justin a mabalin mo nga irekomenda. Feel free to do so. May sakamat nga asset ti kumpanya, Ella. Ituloy mo tagbalin nga observant. Tapno makitam no asino kadagiti empleyado ti adda potential na may talo iti posisyon. Aramidak na ita, sir. Tapno ad-ad nga agtrabaho iti nasaya at dagiti empleyado tayo. Nakasaganak at tumulong para iti kumpanya. Ella, Oh, Justin, kasla nakaragragsak ka una ya. talaga Ella. Kat ada na pintas nga ipadamag ko kon ka. Anya day tadamag. Sige, i-share mo na. Na-promote ka, Ella. Wow! Congratulations, Justin! Nalaing ka talaga. Jack ninamnaman na ito eh. Agasam, kalpasan lang tinasurok ang makatawan na panagtrabaho ko dito yung kumpanya. Na-promote ka dagos. Deserve mo dayta, Justin. Nakita mo ti dedikasyon mo kan kinagagat mo ang trabaho. Kat amok anakarkaro man ti kinalaing mo iti baro a posisyon mo. Agyaman na kiti suporta, Mela. Amom, talaga thankful ak iti suporta kan encouragement mo kanyak. Talaga may saka mo't a good leader. Amok nga agbalin anasaya at ti journey iti baro a posisyon mo. Di mo lam mo, no kasano ti kinaragsak ko iti achievements mo iti biyag mo. Talaga naggasatak. Tanaparabura na kiti napud na agay makadwak dito opisina. Ken iti dito adjournik iti kumpanya tayo. Agpada talaang Justin. Amok nga daak dito'y para kan ka, anyaman ti mapasamak. Amok nga agbalin ka successful iti baro a posisyon mo. Nanang, naitalo ka kiti trabaho. Ay na, naglaig ka talaga, anak ko. Jack pulos ni namnama mapasamak da iti nanang. Agasan nyo, nasurok pala ang makatawan ko iti dadya kumpanyang na-promote akon. Amok ka nagrigatam amin na kita matuntunoy mo ita, anak ko. Nanang, nagbungan ti amin na bannog kan sakripisyo. Amok no kasano ti dedikasyon mo iti trabaho, anak ko.
May isa ka nga inspirasyon iti kaadwan. Kablaawan ka, Justin. Agyaman ak nanang. Para kada kayo ti amin nga aramidag. Inton bigat, ilutok amin a paboritom asidaan. Kas pa nang celebrar ta iti promotion mo, Justin. Agpaiso nanang? Ay na, excited akon. Talaga naggasatak nanang. Saan lang nga iti support tayo? No diket, para kadagiti kakastoy akan ito iti biyag ko. Anak ka, Justin. Katkas inam, ipampanakkel ka unay, anak ko. Manipod ng rugiak ang nagtrabaho iti kumpanya nagaplayak, impakitak ti dedikasyon kan gagat ko iti trabaho manang Emmy. Kat iti panaglabas laang tinasurok ang makatawan, na promotak iti nangat nga to a posisyon. Kasta unay aragsak ko, kastamot dananang kan ni Ella agayam ko, anang subsuporta kanyak manipod pay ididamo. Pinanagnakak iti management asaan ang nagkamali ni Ella anang irekomenda kanyak iti dayjay a kumpanya. Gapo iti dayta na pasamak, nakarkaro manan nga impasnek ken sinaysaya at ko ti trabaho. Ngam adda na pasamak, ajak pulos ni namnama, manang Emmy. Pinayabandak ka no, sir. Well, Justin, adanas ka na pagsaritaan ta. Amok no kasano ti dedikasyon mo iti trabahom. Nakagat ka, kas makit-kita mi. Hanggang jak amo no apay nga the negative feedbacks may papankan ka. Ha? Anya ti kayat yo asawan, sir? At naawat ko a feedback asaan ka kano fitted iti posisyon mo ita. At kano dagiti kanito at di mo mararamid ti pagrabangam. Iswa kayat dapay babawi ti promotion mo. Kat dayta tinaskan nga adalan mi, Justin. Sir, aramidag mo ti amin a responsibilidad ko. Saan na nalaka desisyonan da ito'y abanag? Masapol ang masigurado mi a deserving ti tao nga impatugaw mi iti anyaman na posisyon. Maawatak, sir. Kat pasensya kayo na dadagiti ka nito. Asaan na ka makapag-perform na imbag. Tulungan ka nga improve. Ngamita, masapol ang ma-assess mi ti amin para iti pagsayaatan ti kumpanya. Maawatak, sir. Tilang jak maawatan. Kat naapay nga adamang ibagbagay ti kasta kontra kanyak. Aramidag mo ti amin nakabailak. Tapno, maaramid ko ti amin na pagrabangak. Maawatan mi matibiyang mo. Nga masapol nga ganad tayo iti pananghandle iti may sa posisyon. Nagruna ka dagiti kastoy agundaway. Jakmat kahit agparang nga defensive, sir. Ngam, talagang adadag iti panawan, nga ado ti challenges aron mga sangwan. Ngam ikagkagumakmot nga aramidan ti amin. Tapno masulbar dagiti kakasta apagtan. Kas itinakon-akon, narigat a desisyonan da ito'y. Ngamnas kan lang ang mapanaknakak adagiti nakaposisyon. Katararamidan dati amin na pagrabangan da. Kan talaga may karida iti posisyon da. Uwan, sir. Ngam ikanda ko may tigundaway amang ipanaknak.
At talaga may karigak itintalik yung oposisyon para kanyak. Di ka agdanag, Justin. Kas itinakunag. Adalan mi ana imbag na ito abanag. Dakal di pa nagtalak ko iti kabalam. Isungarod ana italakin ka na ita oposisyon. Kat dayta terumbang apanak nakam. Ada kamot gaya man anak ko. Ay, nay, aguray ka. Apaya kasta tilangam. Kasla nakalidliday ka. Saan mat, Nanang? Amo nga da ilimlimod mo kanyak anak ko. Ala, ibagam. Kasla kaya't na nga ibabawi ti promotion ko, Nanang. Anya, ang maapay nga'y Justin. Kasla saan ka na maiparbang nga siyak tinakaipayan day ta posisyon. Diyan mo na sino tinagtaudan dagiti negative feedbacks, Nanang. Ang imposible mo't day ta nga ibagbagada anak ko. Panagnakam, no kasano ti dedikasyon mo iti trabaho mo. Saan ka sumukulatan, Justin? Nagrikat, Nanang. Kasla masapo lamang rugiak manen iti baba. Kasta saan da ma-apresyar dagiti na aramida kiti kalabas. Saan ka maawanan itinamnama, Justin? Panagnakam kadakwada saan da nagkamalian ang italukan ka. Talaga nga main nga adda kasta at tao. Padaksanda ka, gapu itinapalalo nga apaldakan ka. Nga mamatiak, rumwarto matlaang ti kinapudno. Sapay ko, Mananang. Amok mo't kit di, nga dapay lang dagiti ka opisina kasaan na mamati iti pamadakas kanyak. Sapay ko ma, tamakaamiris tumot lang, no asino man day tao. Wen anak ko, mapasamak dayta. Katamok nga itapay laang, ad-adalan ng tibosyo, no agpay sumot laang ti dimanon kenkwana, wen no saan. Sir, pinayabandak ka no. Wen, Justin, gaputan na kay kadangan ti management. Kat napagnunumuan mi nga agtalinad ka iti posisyon mo ita. Ha? Agpaiso, sir? Wen, Justin, amo ka narigat tinapasamak kan kay ti kalabas. Ngam inadal mi dagiti negative feedbacks may papankan ka. Kat naduktalan mi nga amin dagita. Nagtao diti may sala nga tao. Kan napanagnakan mi asaan na pudno dagiti indanon nagada kami. Sir? At umat dagiti nang panagkakakadwa mi ti opisina asaan na pudno dagiti pamadakas kan ka. Amo mi nga da potensyal mo. Kan makita mi ti dedikasyon mo iti trabaho. Mas dawak nga rod. Napay nga dadagiti kakastingin danon da kada kayo, sir. Sir, mabalin ka di amaamuan no sino tinang padakas kanyak? Ay, lading itak, Justin. Ang panagkunak. Kasaya atan no agtalinaid langan kada kami ti kinasya sino na. Amkan mi ngamin nga amangan no dakdakas ti pagbanagan ti amin. No bilang takasaritam. No ibagakan ka ti kinasya sino na. Sir? Sapay la ko matamaawatan nak Justin. Ti kayat mi ngamin kat agtultuloy tinasayat apan nakilinlangan mo iti amin nga day ti babaam. Talo bilang maamam no asino tinang padakas kan ka. Amangan no adantukit di tagbaliw. Maawatan kayo, sir. Adamot kit di atap ko na asino. Nga marespetarek ti desisyon nyo. Kanday ito ti ikarik.
Agtalin na ida na pintas ti nakilangan ko iti amin nga aday ti babaek. Kang runaan na, awan ti mabaliwan iti performance ko. No addaman, siguradwak kada kayo, asumay saya at pa'y ti panagtrabahok, para iti ad-adda nga iduduras ti kumpanya tayo. Biliba ka? Agasem, saan pa yan nadanon tinaikadang apetsa? Ngam nadanon tayong tikota ngayon kadang ti management. Talaga na lang ka leader, Justin. Gapo day tayo ti kinasait tayo amin nga kakatrabahuan Ella. Saan lang nga gapo kanyak? Team tayo. Kat paset tayo amin iti day ta baligi. Amom, dayta ti kang runaan adayawak unay kan ka, Justin. Kat ad-adda itan ama ipanakkel ko ti bagi, gapoy di pa nangirekomendakan ka. Sika talaga. Wan gayam. Amom ka di adanda ni awan ita ti makisarsarita. Ella, please. Saan na rin ba nga pagsaritaan ta dayta? Jakayat. Justin. Kan may sa, awan ti rumbang amay daddaduma kada tayo. Kasi tinakon-akon. We are a team. Kat masapol ang nasaya tilin ng ti amin. Isong dun sumaro na meeting tayo. Talantanan tayo ti may papan iti day taabanag. Kat may papan mo ti tao kayat mo adakamaten. Siya ko na mismo ti makisindingad kan kuana. Kat siguradwag nga agbalin kami anasingad. Tapno mapunas ang mamimpinsan no anyaman ti issue na may papan kanyak. Inaramid ko amin nga imbagak ka ni Ella agayam ko manang Emmy. Tinalantan ko ti pagimbagan tinasaya at apanaglilinangan mi kas ag kakatrabahuan. Kat ti tao nga amok anang dadaal kanyak, ingka gumaak aginayam, tapno saan ama iliding. Napalalo ti panagyaman ko iti Diyos, tanagbaligi akmet iti dayta nga inaramid ko. Iso ang nagbalin anasaya at tilinangan mi amin kadagiti adda iti babaek. No trabaho, trabaho. Ngam kalpasan ti trabaho, naragsak kami nga agbabanding. Kas pangikat mi iti bannog ken stress. Iso na laeng taidada si mangpet nga oportunidad, jak pinaluspusan, ket nagresign ak iti dayja kumpanya. Iso nga adda ak ita dito'y Singapore. Adayo ang nasaysaya at tisaad ko iti trabaho dito'y Singapore. Ngem kadag bakasyonak dita Pilipinas, kanayon asarakak dagiti sigod akatrabahwak iti kumpanya ang nagpaayak. Kat kayarigan milatta ti kasla agkakabsat nga aglilinangan. Sakbay agibusak ti surat ko manang, kayat ko laeng nga ibati daytoy apanirigan iti biyag. Ti kaimbagan apang balas iti tao ang nagbasol kada kayo kat pamakawan. Agyaman ak unay manang Emmy. To'y pagayam mo, Justin. Pagayam ko a Justin, talaga nagasat ka. Uray adadagiti panubok adimtengken ka, saan ka asimuko, kat nagbalin kalata na saya at atao. Iso nga ita, masupsupapakanan amin a sakripisyom ken kinaimbag mo iti padam a tao. Ayaw nakunay ti imbatim a panirigan kaputa agpaisumat ngamin. Ti kaimbagan a pangbales iti tao a nagbasol kada kayo ket pammakawan. Sapay kumatag tultuloy tinaimbag agasat asimmang bayken ka. Alakastan pagayam ko
Katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bentun mapunas dito'y lagi